Bir aşk hikayesi. Ne kadar tehlikeli olabilir ki? Peki ya o aşk baskıcı bir devlete karşı bir direniş eylemine dönüşürse? Zülfü Livaneli'nin Bekle Beni romanında tam da bunu görüyoruz. Aşk sadece bir duygu olmaktan çıkıp acımasız bir rejimle çarpışan bir kaleye dönüşüyor. Hadi gelin bu çarpışmadan geriye nelerin kaldığına birlikte bakalım. Roman ismini aldığı işte bu dizelerle açılıyor ve en başından bütün hikayenin ruhunu fısıldıyor bize. Ne olursa olsun direnen, bekleyen ve asla vazgeçmeyen bir sevginin o sarsılmaz vaadi. 1. Bölüm, Kaderin Birleştirmesi. Her büyük hikaye gibi bu da bir karşılaşmayla başlıyor. Ama bu bildiğimiz türden bir karşılaşma değil. Adeta birbirine tamamen zıt iki dünyanın birbiriyle çarpışması gibi. Karakterlerimiz tam anlamıyla zıt kutuplar. Bir yanda Selim var, ruhu fırtınalarla dolu, asi, yerinde duramayan bir genç, diğer yanda ise bir albayın kızı olan Leyla. Yani hayatı tamamen düzen, disiplin ve kurallar üzerine kurulu. Peki bu kadar farklı iki insanı bir araya getiren neydi? Aslında her şey o kadar masum başlıyor ki. Bir lise koridorunda bir anlık bakışma, sonra gizlice verilen bir mektup ve küçük şirin bir muhallebicideki o ilk heyecan dolu buluşma. Sanki Selim'in asi ruhu Leyla'nın düzenli dünyasında bir liman bulmuştu. Leyla da Selim'in o sınırsız özgürlüğünde kendi kurallarını biraz esnetmeyi öğrenmişti. Kısacası birbirlerinin eksik parçasını bulmuş gibiydiler. Ve bu, onların ilişkisinin basit bir lise aşkından çok daha fazlası olduğunu gösteren o derin farkındalığı ortaya koyuyor. Selim bir mektubunda Leyla'ya aynen şöyle yazıyor. "Bizim başlıca derdimiz ne biliyor musun yavrum? Birbirimizi çok sevmemiz. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu bağlarının ne kadar güçlü ve kendinden emin olduğunun en net kanıtı aslında." 2. Bölüm, Devletin Soğuk Eli. İşte tam da bu aşk en saf, en güzel halini yaşarken ülkenin siyasi iklimi bir anda her şeyi alt üst ediyor. Bu noktada siyaset artık soyut bir kavram olmaktan çıkıp kişisel olanın kalbine acımasızca saplanan bir hançere dönüşüyor. Takvimler 1970'leri gösteriyor. Türkiye'de siyasi gerilim tırmanmış durumda. 12 Mart 1971'de verilen askeri muhtırayla birlikte aydınlar ve öğrenciler için adeta bir av başlıyor. Ve bir şafak vakti o korkunç ses kapılarında beliriyor. Evleri basılıyor ve Selim arkasında sevdiği kadını ve küçük kızları Zeynep'i bırakarak alınıp götürülüyor. O an o huzurlu hayatları tamamen sona eriyor. Selim'in götürülmeden önceki son sözleri "Güçlü ol Leyla, bu da geçecek." Aslında bu belirsiz ve korkutucu bir geleceğin ortasında havada asılı kalmış oldukça kırılgan bir söz. Ama ikisi de biliyor ki önlerindeki günler çok ama çok zorlu geçecek. 3. Bölüm, İki ayrı dünyadan mektuplar. Bedenleri ayrı düşmüş olsa da Selim ve Leyla'nın ruhları mektuplarla birbirine tutunmaya devam ediyor. Yalnız burada çok ilginç bir durum var. Bu mektuplar aslında iki farklı gerçeği anlatıyor. Biri sansür memurları için özenle yazılmış bir yalan, diğeri ise tarihe not düşülen acı dolu bir hakikat. Selim'in Leyla'yı korumak ve umudunu taze tutmak için yazdığı resmi mektuplara baktığınızda sanki hapishanede değil de bir yaz kampındaymış gibi bir izlenim ediniyorsunuz. Türküler söylüyoruz, voleybol oynuyoruz, daha önce hiçbir yerde bu kadar çok güldüğümü hatırlamıyorum diyerek aslında gerçeğin üzerine bir perde çekiyordu. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Selim'in gizlice tuttuğu deftere yazdıkları o neşeli tablonun tam tersini gösteriyor. Asıl acıyı, korkuyu, yaşadığı dehşeti işte bu günlüğe kaydediyor. Mektuplarımda sana yalan söylüyorum sevgilim, yüküne yük katmak istemem ama çektiklerimiz unutulmasın istiyorum diyerek asıl tanıklığını bu sayfalara emanet ediyor. Bu sırada dışarıdaki dünya da Leyla için bir savaş alanına dönmüştü. Toplum tarafından dışlanıyor, maddi olarak çöküyor ve tüm bu zorlukların ortasında kızlarını tek başına büyütmenin getirdiği o derin yalnızlıkla boğuşuyordu. Yani devletin cezası hapishane duvarlarının çok çok ötesine taşıyordu. 4. Bölüm, Karanlıkta hayatta kalmak. Peki o duvarların ardında, o insanlık dışı sistemin tam ortasında insan nasıl insan kalmayı başarır? İşte bu bölümde Selim'in verdiği o inanılmaz psikolojik ve felsefi hayatta kalma mücadelesine yakından bakacağız. Romanda karşımıza çıkan çok kilit bir kavram var. Hayalhane. Yani insanın hayal gücü. Düşünsenize, zihniniz aynı anda hem en büyük sığınağınız hem de en korkunç zindanınız olabilir. İşte hayalhane tam da bu. Selim için zihni bir yandan özgür kaldığı tek yerken, diğer yandan kaçınılmaz olanı beklerken ona işkence eden bir alete dönüşüyor.
Ve tutukların ruhunu kırmak için kullanılan yöntemler sadece fiziksel değil. Hatta asıl işkence o görünmez olanlar. Beklemenin yarattığı o tarif edilemez terör. Kulağınıza fısıldanan bir söylentinin gücü. Kimliğinizin sistematik olarak silinmeye çalışılması. Adı bile korkuyla anılan, Merkez ve Yıldırım Bölge gibi isimlerle yürütülen o acımasız psikolojik savaş. İşte Selim'in bütün bunlara karşı en temel direnişi kimliğini korumaktı. Onu bir sayıya, isimsiz bir mahkuma dönüştürmeye çalışan o sisteme karşı inatla kendi adına, kendi bireysel varlığına sahip çıkmasıydı. Bu felsefi bir direnişti aslında. Ve bu mücadelesinde en beklenmedik, en şaşırtıcı destek her zaman mesafeli olduğu o otoriter babasından geliyor. Bir görüş gününde babası ona diyor ki, ailemize leke sürecek bir şey yapmadın, fikir suçu diye bir şey varsa, ki bence olmamalı, seni ondan aldılar. Düşünsenize o ortamda bu birkaç kelimenin ne kadar büyük bir anlam, ne kadar büyük bir güç taşıdığını. Dehşetin tam ortasında insan aklının sınırlarını zorlayan bir şey ortaya çıkıyor. Dar ağacı mizahı. Tutuklular yaşadıkları en korkunç anları birbirlerine anlattıktan sonra kendilerini tutamadıkları çaresiz kahkahalara boğulmuş halde buluyorlar. Bu insan ruhunun direncine en karanlık anda bile bir ışık sızdırabildiğine dair en çarpıcı kanıtlardan biri. 5. bölüm sevginin bıraktığı izler. Peki ya sonra? Her şey bitince, kavuşma anı gelince tüm acılar sihirli bir değnekle silinip gidiyor mu? Bu son bölümde aşkın travma karşısındaki gerçek rolünün ne olduğuna ve iyileşmenin aslında ne kadar karmaşık bir yolculuk olduğuna bakacağız. Kavuşmaları masallardaki gibi basit bir mutlu son değil. Tam tersine, yaşadıkları o korkunç travmanın bıraktığı derin ve kalıcı yaraları iyileştirmek için çıkılan uzun ve zorlu bir yolculuğun sadece başlangıcı. Buradaki en önemli mesaj şu: travma en güçlü aşkla bile öyle kolayca aşılamıyor. Ve bu da bizi romanın belki de en can alıcı cümlesine getiriyor. Her şeyi özetleyen o cümle, seven insanlar birbirinin zehrini alır. Yani aşkın görevi acıyı engellemek değil, o zehri emmek, paylaşmak ve böylece birbirini hayatta tutmayı mümkün kılmak. O zaman gelin bu anlatıyı zihinlerde kalacak kışkırtıcı bir soruyla bitirelim. Eğer aşk panzehirse zehir nedir? Sadece bir devlet mi, bir sistem mi, yoksa asıl zehir insanın insana yapabildiklerinde mi gizli? Belki de bu soru üzerine düşünmek bu hikayenin bize bıraktığı en önemli mirastır.